Vreme partizana bio normalan građanin i sve, ali pošto smo imali 50 hektara zemljište, familija Stolić ovde, oni su posle toga kad došlo taj otkup žita, dali da da otkup žita 2 vagona, deda dao 2 vagona, posle mu naknadno još 2 vagona, deda nije mogao da da 2 vagona, nije imao 2 vagona, oni nas isterali iz kuće, u našu kuću koja je bila najveća kuća tu, koju smo imali 500 komada ovaca, 100 grla velike krave i mislim one kompletno i svinje i sve, to je sve uzeto od strane partizana. Oterani smo iz sela u susedno selo Korišu, tamo smo živjeli par godine, dedu nam 2 godine i po bio u Nišu, 5 godina osuđen, 2,5 godine bio, dobio astmu, posle ga pustili. Zašto ga pustili? Hapsili ga, tukli ga u susedno selo u Srbicu, vukli mu brkovi, udarali ga u zatvoru i sve živo. Zašto? Pa zato što je bio, što smo imali veliko zemlju, veliko bogatstvo, zvali ga Kulak i to. Albánské rodiny utíkají z bídy a překračují hranice do Jugoslávie. Dostávají majetky srbských kolonistů, kterým Tito zakázal po válce návrat. To vše pod hesly o vzájemném bratrství a jednotě národů. Rasla sam na Kosovu i Metohiji u selu Donja Dubnica kod Podujeva. To je mali gradić gde su živjeli i Srbi i Albanci. Naravno, nekada su živjeli samo i u stvari isključivo Srbi. Prvi komšija, pored moje kuće u tom selu, došao je direktno iz Albanije i tadašnje rukovodstvo oblasnog SUP-a Priština mu je kupilo imanje kao neku vrstu pomoći jer su oni izbegli kao emigranti iz susedne Albanije. Delovali su jako siromašno, tako da je moja porodica uvek njima izlazila u susret, pomagala svim sredstvima, od hrane, garderobe i drugih sredstava za život jer su u tome tada uskudevali. Po válce se celá Jugoslávie mění. Z agrární země se stává zemí průmyslovou. Titovi komunisté hlídají rovnost mezi národy a menšinami. Za projevy nacionalismu jsou tvrdé tresty. Za projev velkosrbského nacionalismu se však považuje i kritika protisrbské politiky režimu. Albánci na Kosovu získávají nevídaná práva. Jejich hospodářský i kulturní život je bohatší než v mateřské zemi. Mají vlastní školy, včetně vlastní univerzity, svůj rozhlas, později televizi. Albánské rodiny mají daleko větší počet dětí a demografické složení se začíná na Kosovu výrazně měnit. Konec 70. let představuje v Jugoslávii roky hospodářské krize. Na albánskou menšinu dopadá snad nejvíce. Nízké vzdělání a malá znalost jazyků jim brání odejít za prací. A na Kosovu práce není. Albánským rodinám, které mají většinou velký počet dětí, se nedostává bydlení. Cena půdy na Kosovu jde do nereálných výšek. Međutim, odnosi su se pogoršali 80. godina kada je taj komšija koji je došao iz Albanije, Albanac, znači direktno je živeo pored moje kuće, on i njegova supruga su izašli na ulicu i počeli da proteruju moje starije sestre, rekavši im da moraju da odu za Srbiju jer je taj deo Kosova i Metohije, zapravo celo Kosovo i Metohije, Albanija. Znači to je bilo negde 80. godina. Ovde su bili 200 srpskih kuća, sada su svega 5. Sve je to otišlo od terora, od pritiska. Živim na ovom imanju koje vredi 2 milijarde. Pre pola sata bio je jedan Albanac, ucenjuje da mi kupi zemlju, sve to i stoku, i krave, i svinje, i konja za 400 miliona. Kako ću to prodati? Gde ću živjeti ja na ovakvim lepim imanju? Vrše mi pritisak. Albanci, eto tako, ne znam dokle ćemo da izdržimo i kako da izdržimo. Aby se dostali k majetku, zabili zločinci z řad Albánců paní Miličić postupně muže i syna. Dokumentární film o jejím příběhu se v tehdejší Jugoslávii nesměl promítat, prý aby nenarušoval bratrské soužití národů. Byly napadány srbské kulturní památky, svědci tisícileté přítomnosti Srbů na Kosovu. Nebyly ušetřeny ani srbské hřbitovy. Za vreme okupacije